Gerald ti channel a kan lo ma che Fugitive episode 2 ziak tu Tony Daralte mangai chiar tu Zeralte pukchu aching che em kherla taka anin chui thlukhut khuta anan nui le ri thul ba kan thlok fo boka arim po thangur mai an lu thuk tela fangfar te po alom thua ro ro po angkal pel nual to mei che jinga no deuh ho chuan an rap ti hriat reng an bula mi pakal te chu an pot fun hlom mai korni om takte an han zo le ri tuila chu avot em le ngal sar hruai chuan ma a hruai zela akal chak du lem lo nula ho thamil zelin akala zo than ma chia chuan atei akala a in ti pachang thei phian mai atlu ve khut thawa arak ve hlut lem lo ehe a malama kalte chuan anti thota puk chu kokel rang alo om chuk mai khoi kong bernge an zong ti an buaita a engpo ni se an mazona kalzel phot chu tha an ti a angkal le ta phot puk banga te chuan milim maksak zet kerti hriat tak alo om nual zela an handin chilren rona camera po adezing ang reng viau mai adventure club te kaltop na an thleng ta engwanga top san nge an ni ti chu a hriat thei ruak lidum kuk mai lamsom ni vela thui tur alo om tatlat ani tui chu anan khoya a vo dan chu ril takani abul lei phut dupa chuan anan thu khom thapa anei tur paile tui te chu anin no puarte te a angkal zel dan tur an soi ho mama dar khata pel fel der to angkal thui ta viau mai he pukhi athuk le ti alang reng maya rolu eng mo tak zong om nge yang mole heti em athuk chu an siar tluanga chuan atia chu aru ka an be sei an soi ngam lo ani thup hloma an zon ber remi lovin a om nia an rin si an zong ve top ani ber tuileu thiam lo kan omem mei che pali lai chuan ban an ron phar vara a tei po tel ve mi pa ho khan leupui thei in ring lo mem sar chuan risla ka ngai ti hria a ruk tak chuan kirsan mai poi ati vak to lo ma se anau te ho tumru na chu aza sak ve boxi kan thei mai tura nga yang zo thana chuan alo ti bawa an bung ro a lai arit deuh ho chu anda chuaka tui vot el tiang leukaya puk top thleng tur chuan anin sing satamam mama mei chi ho mol hi an huai sen ve reng an fakom viawani sa hruai chuan tui chu a han dai kai tanta a bil don tamai a birvut mai lo ni a leu phei ta papa a thui over lo boka a leu kai mai votero ati mel ngang mai pakhatte te inan leu ve ta sapa tlema tui thiam zual te chuan mei che tui thiam lo te chu an ron kar che don ani zo thana le a tei po chu an han in din nei ve sate a zo thana tui thiam zia hreto tu ani boka a tei chuan lo thona nei lem lo an ma chia kal remale sara te chu in ngai zong an ni a in ngai zong hi pathum lai an om ve a an tan chuan anuam ngotang ra le lama mi ten an lo khai chuak ngal zel boka harsat nan nei lem lo zo thana te po man mo lem lo takin an leu ve tanta a tei konga a tei pon aban bula lo von ve vei trata ngoi rengin an leu pheita a tui vot an dai kai theita mei cherero an vom kai to awangin an chile ngala kalzai an rele ta oya avana dami chu arak thota an hual ngal trai atlu sop niai a lungkhok rok deuh ani bok nen an han kai thawa dafita chuan mu anei tatlat man mo zetin damitluk na bula lunglian zet chu anam soka a chei du chau a thian ten nan ron pui vata cheile
lungpui an han lum son chuan amaka tam rangka chak tlang lian pui alo om nia an kuk tara raya an vahlim em suang to na an nga sot anom na lai tak chu an han dap kwal le ta a duam hian chin lem anei lo ve bok ani banga chuan milema in keranual boka sir heron en vete zo thanani an kal hnai hloma milem in kerbul maya chuan lungmak deuh senvur mai hi aron dok bika khoi chuan alum vut mai sangte chuan a han nem roka ari rok mai an e duala an tol hnung rok mai lungbang chu atol ruaya kuang ni om tak hi alo in tung ur mai a huai sen fal chuan an pan hnaya kuang zong ani ngei mai an zon chuaka hon chuan ngam lo deuh nge anin mel hreka sar ka hong donem zo thanan tia hong ang miang alo ti ve maya akal na chu anan vo che phota kuang thing chu a tha om kher mai a rei to mel nen chu chen alo la tha chu anan hong ta ru ro alo mu thana an mu fo to ma ni se kuang chunga zal ani zar wange arap om riaw niang mei che ho phei chuan an nei du der lo alubula le khazial chu la in sar shroya chuan a chiar ta a englisa a in zia wangin hria thiam lo tur om lem lo buddhist pui thiam ania heng rang ka chak te hi an sa khona thila anin hlan chhon zel ani ome lak ani chuan ala tu chunga an chia a thleng don bok le khazial chu anan chiar ve sapa an trita hru mai engpo ni se du kan thlanangai sa khona hi ka za a kei chuan ma se in thu thluk na piang ka pomang sa roi chuan ati a sir keinin la lo maila midang hi an kal huna an la ve mai long mo sama chuan alo ti ve a dik tak chuan an ui tlang ani pakhat theuh pon in simse din chhuah pui tham khopa lian ani tlat ani an han soi tamam mama mo phurtu berni an she ru thum thau box si ma se kalsan ngot an ui box si sa roi tak po hian a ui ve thau mai chutia an rik mam lai chuan boruak chu aron lum huam tamai a uap ta chur mai tor thai lo khopin an omna chu aron rim seta bok anin mel shrek tamai thok po ahar satan ta tilui lo ngam mayang u ti in sar chuan thu to pasiam ta a arangin an omna chu kalsan an tum ta ani puk lu chhuwa chaka za an om ta meu lo thok ahar satel tel boxi an local to na lama an let le ta a an man mo tlang kher mai mak an tia an hlau bok an hriat lo kara boruak ron dang lam ta thut chu an ngai tu na kom chung chuan chak zetin an kal ta hlok an kal chak bok aniang tui vot mun an thleng le ta hlol mai anan thu chol phota boruak pozia chho ta bok nen an halu tuk chu an tholoi mai an kal dan ang chia khan tui chu an hleu le ta a sarai ten lilai tak an thlen lai tak chuan saphai lian set hi aron in vor chuak lu mai an rak ta teng tung mai sara chuan a balance a hlawin tuya tlata rem hlau lu tukla a in vai vak boxi zo thana chu zuang thlap fata saphai la a che truala rema chu dol ngei tum ni om takin amel run le ngal mezo ni nomna pakhat thian chan thi ngam chu atakin aron langta mi paho chu tuya chuan zuang thlain then khatin rema an pota then khat sara chal turin an lilu ve ngal zo thana khan sara chu azuk mana aron hleu chhuwa puin a thian ten ron pui ve ta fata saphai ven ngai bok tui tla char ngai bok puk chunga lian em silo thilmang an thlak tak chu ani ngei mai saphai chu lisir ding lam lungbanga ading ur maya arap om tak zet ma se tina du in dol du tak ni se an dol man dai chutia ron ri grab ve shim chu atum ni berin an sheta a zo thana po aleta a tei hruai ngai tlat sia a tei po a lo thon mel ve khop mai
saphai chu amel ngot rengot mai ani hes malam en ro mel reng su ishriam katu soi chu zo thana chuan ati supa zo thana chu amel takwa wa apa ngai mi alo ti a hre thaya alo ai kai man ani nge yang tui chu a hleuh pui ta thawa samale zara ten an ron pui ta vat boka harasatna omlovin anin thlen le thei ta shame saphai ro alo om reng tha kher trulin an shilo boka kalsan mai an tumani sara po a har ta dewa an kaltran le ta tuma chu an za to lo an tong hek lo an chawa an hlau thong bok me che ho phei chu an hoi shek reng mai ama a kal a tei kal mop chu amel zawa ala pa ngai zan lo ti a hria tlemin a khonga i ve biaka tong thamone ro atum lem lo darli rita an kal rei ta kher mai an chuak ve tre pangchu an mei chera mitrana kala sot mo ta hle le ngal sar ka kal thei to lo riak mai ang u dini chuan ati ta thlota a thu nok mai anan kil la ya zara le puyatin an kar che ta a savachiar nak an hre thei ta an hlim sot pupon an nei to ti an hria a eng tiala a topa pu koutlang an thleng ta hlol mai nim chunga te chuan an tlu nok loma an tholoi mai an chaw tak zet ani chutia an mutha dam lai tak chuan tuma che to su mizo tong pai deuh hlekin a ron ti ta an hoi chhuah meu chuan korpol da zet ha mi som ni vel turin silai nen an lo hual vek to an ham hai vek che chang turpon an cho hui mai an chunga thil thleng te thu chu an mu mangani ringin har chhuah mai anin be sei ani nge yang an ngoi thapa launa chang po an hrelo ani hmel engwang hetiamin tingot nge in ni sa roi chuan atia kan sa kho pui thiam te pu ka lutin aro luin hai chuaka kuang la thla in thuziak in chiar bok ma se kan la chuang le ne poin khoi tholom midang keima ni aya lut ma sa po an om engtin ma inti ve le ne sa roi chuan an tele shama an ni chuan engma an khoi lawa tui hriam an hleuh kai heklo tui vot zet kha tui hriam alo ni don chu ani chuan engtiamin ti nge in tuma chu kan ho tu te boy pui turani Mizoram sarkar benga thlen ma pau le in zalen ma ni mai ole thoula kan kema kan kalangai tuman thombeng cheng in siam turani lawa lulul fal inom chuan in nun nakha atop ngalang ati treng chuaya poisak chu an nei mel vak lo chakma an ni ti chu chiang takin an hria santhi bahini an ni mayangem ma se Mizoram sarkar ne nanin rem hle sia he pu ko wang ringot hi chuan an man hau lawang engmoril tak imphum ru zong a om che kang an puan in le mutbu te chu an kallamang bok khan an pu bor le taluk luka tlan cheng ang ma se an bung roken chu ari tham deuh awangin an thlen hlat arin om lem lo baka thlamon ruk na an nei ru deuh sarkar benga thlen chuan in remna engemaw nein an zalen thai mai anin ring ani nge yang tin an laham hai deuh boka an hoi a hui ani bera puk chung avo te lul nen an thlanin a bol hu le nep to a kong chu a rual rem lo na samai si an nu ron chui du tan po chui har sa khopin a cheng chi ani khwa thim chul to a an rila tram ta hle mai an pai deuh chon to a tei thin nu se ni chu a chaw tong khong ngang to niang a thuta nok mai karila tram ati tham chala a tei chuan a boy pui vat hey muang chang man kan ni lo thovat ro mizo tong pai lu tuk lo hian ama nai ber tu chuan a ron ti vin luka i mu vereng hi a tram chol ani hi ei turmin pero u kan thi mai anga sin kan rila tram a tei ofiak thak lam chu an hoi ho hloma kem kan thleng trep a bung ro a kha chok ro u an ho tu pa ve deuh khan nem deuh zokin a ron ti ta a ruaka a han kal ta ka chuan
azia ta dewa eng a om thabok si lo nen me cheu chu an trap deuh pur to a an kalma khan an mobile phone an khom sak veka rel ruk na man ruwa om thei zong zong an tap chuak vek bok silai nen ven reng an ni boka tlan chhuah tum hmel an om lem lo nula tlangwal puitling tak tak an la ni lem lo boka an huai sen tok lo po ani ma na kem chu an thleng ve ta nge nge a di in lian lo tak panga om vel tur hi alo ding ve fara chung in pia in lian ve deuh hleka chuan khallutin bu pol an lo chung khom chunga chuan an thutir ta thapa eiro tia an ronda chu chotlem te dala chom ani mai changel na an ronda a ma se ril tram tong khong to an ni boka an hap zorang kher mai tlem chuan an oma nuam ta deuh tuin tur tui umin an ron lak sak boka an chau zual pui po akiam duak mai an kutle ke te chu an ron phuar ta mol mola lo dan tum na po an nei lem lo an che chang hlei thei lo ani ber an chau luata kutle ke phuar chung chuan an mu hil ta bor bora anin khan nul hloma tuma anin soisial lem bik lo sava an ron chiar nak naka ni aron chuaka borok po alum uap le ta chur mai anum na lai chu Mizoram chung ani an ring to lo veng tu pahni lo lu te hna chuan kan rim che ma in bual kan tu ni he tirongot chuan a hreom mai in bual kan tu a tei chuan alo ti le peka antikang khopui nula nau bal ngai lo tan chuan a hreom to khat viawang puk chung boruak rim che zet kha ala chambang tlat sia an vanai siamin in bual chu an phal sak ta hlau mai ma se panga te in an kalang an thlang maya luite chu an ban thlata tham thama vengtu pathumin silai nen an zui bok vengtu ten an thli reng si anin phel ruak ngam meu si lo kor chana chuan ti lo aya ti in anin bual ani ber an sabon ken alo la om lo zoka an rim che zual pui zong are che kang chu mi palam an han in bual ve a an ni zong ruakin an ti tamai azia phianang puyale Johnny te chu an phun sur sura vengtu te melpa reng chung chuan an tol zeu zewa lui nar lam chu an mel chho zau zau boka voile khata an tlan ta thut mai lui nar lama chakmang khen an tlan chu an ron muman an rak tuara an zui ve ngal thil chu buai ta nuai mai raivak lawa silai voi ni apuak ta thuaya engkim chu are ta tlok mai le puyale Johnny te ruang puchungin vengtu te chu an ron chuk thata a an thian te ruang thi sen ne na in chiapi anan mu me chuan an chunga thil thleng chu an ran lo ti an hrethiam ta ani nge yang me cheu chu an tap tangal fapa anen ngai na tlang to a hreom viau ang tu po tlan chhuah tum in om le vai chuan in thian te chan ang hi in chan tur ve tho ani ruang hi vapai ro u tingal zatin an ho tu pa chu a au trial ruana kapu khonga in ruang hi kan lo phu mange pai ngot ai chuan zo thana ni an thian te ruang chu phum phal sak an ni ta a thuk lo te in leyan laya sar hruaya tong traya ruang chuan phum ta an ngai to na amang zawa soitu reng an hrelo tlan chhuah chu ngai tu ngam chi la ani heklo nilengin anin khungle tangot mai sarkarin a hre to nge yanga engtika nge an chung te nen anin hmule thei ta kang zanria tuilo deuh an ron pele a an ei lui sham kol aron phezor zora wana khopui akal ru bok chhum te chu alet buta ru asur don chiang reilote a ru amal chu aron tlata fuapa asur tam tela anong khom na mun po aron fartan ta din mai kha ania angkut le ke phuar nei to lem lova an thai angin an tom hul hloma ro pui vanon sur lai takin sar roi chu an ron kauta a thutam soi main an khal chuak ta engtin nge sar kha in ti don
zara chuan mang an mel zetin veng tu te chu azota kan ho to pa in a mudu ani an ti maya atuama an tong talo an ngai tuan ang kom ti mai lo chu tlabung khotlang ero an buai ngang mai aurin na mangin zirlai no pangte bozong turin natlang ang kawa driver te khan an valam ngeya ma se nga chua awam thei si lo an langai thalo lutuk lem lo puk chu athuk de wangin an ron chuak man ri lowa an ngai dewa basa riakin an lo ngak top mai ani atuk chon hu her thleng poa an ron lan tak si lo wangin an mang ang tranta a tuma an kol tlang thei bok si lo tabunga kirin khotlang shroi tu te an pun tangot mai ani tichuan mi som borvel nen puklam an pana khwala atlai chaksi lupo lut lem lovin puk bulvel chu an dap tangota makdewin erong bolna bungbel vel letrum si in an mutbu vel chu abo diak boxi mutbu te chu puka ken lu om lo tak an ni si an ni hi khoya emo kalna turdang an nei jok emo ni le bungbel te chu ken om tak ani boxi an buaitlang kher mai chumi zan chuan an hole ta phota zana ru asur na sa mai si khang ru asur khan an hnu zong zong aron thup bole ta vek boxi atuka thatharin khotlang huapin an zong le ta a heti lai me khian aruk bawan ni thu chu social media le newspaper a chua aron nei zui ta boka zoram adeng chuak rang hle mai zirlai no pangle zirtir tu mi somni pani lai ruk bawan ni chu soihlo lo thei po ani lo chakma hel an ni ring an tam bera sarkar ero alangoi ru ro puk le che vel ram chu an dap chuak ti ti to nu ma reng reng motor awm lawa khwa thim thet thet to ti in helho kem kha an va po ta hlol mai film khur min an ve a an huala ma se chu kem chu jing khovar tirin an ro san vek ti an shelo mai zo kani chu kem a chuan zirlai no pangte mut bu bak engma mu tur om lo ruk bole shroi bo an ni achiang to a zon mu mai thei po anin be sei sir ka fanua telve ti isiaem tuna hian azong tur itir lo ni chuan enge ka tiang ti ka shelo minister po vanlal thanga chuan thinrim zetin cm chu bia a khur lok mai in beng dai sham ro khai emergency meeting ka ko to a thil chu a fel mayang cm chuan lo ti dam tupa asia tirkhan engwangi nge i ko vat to lo zok he thil serious je hi kan shria ni lom ni cm mani se aza boy du to big lo adik an bo tu ka khan cm hi shil shia tani to ma se alo langoi puya chu tak chu a hre thiam lo ni hetia thu thang le zel din thu aron dar tak nuwa chau chet lak atum chu angai thiam thei thlot lo ani an meeting atanga darkar khata zirlai te zong turin sipai tir chua anita ani an zong hwe mangchu mizoram ala thengai reng lo awang chuan mitin tenga event ania ti dang aleng mol lo chakma lo ngaya social media lama tuan tala an ku ten tu na opposition lamin sarkar baina man ruatan an lo mangbok heti mek lai hian zo thanate ero an sar shoi tel lovin an shoi kwal ta zela an sar kha an thata nge an muto lo chu chuan ati thabar zuala sarkarin a zon chho hun an ngak top mai ani an shoi kwal na la chu chinchi har sa khopin na khokroka an pilin an pempheng phung to an kem pani na riak lovin zanri an aya azana zanin kem dang an pan puile ngal thim tham hnuaya aram hnoi khokrok lu tuka kalchu khopui thalai tan phei chuan akhir khan lua dewani mi pa po anin ti pa thei meu lo mi cheu phei chu an ngik fai reng mai an kem pui beran thlen chuan khwa var ti to an chaudan chu na men lo takani in pakhata an khung khom le a an mungal thor lom tuma an che chang pai lo an bo tangin ninga aliam ta chanchin thar om thei meu lo sipai tam tok tak khothlang panin anin zui koingwa ngwa then khat zol nei nia in chalten in do na ma hruai ti in thuan lo che ve reng boka
oi tok omin boina pumpel dan kong lo dap tok an om chho reng boka zoram cho boi rutaviau mai episode 2 top le phot mai sela laklo interview mai thaya mai ro chu keima lam harsat na wangin in mihriat thiamna ka nge na rang thayang berin episode 3 a chuan a thui de uzok karon chiaranga chu in lo ngakin in lo ngai chang sham don nia in zawai chunga lom thu ka soye